Bonjour madame, Bonjour. j'ai très mal à la gorge, ça fait quelques jours que j'ai une toux sèche. Est-ce que vous auriez quelque chose pour m'aider? Bien sûr. Alors, j'aurais trois solutions. Dans un premier temps, pour calmer tes quintes de toux, le sirop Grintus en immédiat. Évite de boire et de manger dans les 15 minutes qui suivent la prise du sirop. Ensuite, pour adoucir la gorge, des pastilles Pranarum. Donc là, tu peux aller jusqu'à 6 par jour. N'hésite pas à les répartir dans la journée. Et enfin, pour booster un peu ton immunité et éviter que ça ne dégénère, des VitaProtect. Donc là, ce sont des stimulants de l'immunité avec tout ce qu'il faut pour éviter une surinfection. Merci beaucoup, Bonne journée à toi. bonne journée. Merci.